Jalanan gang masjid udah dicor sampai ujung. Baru di nyokelan ya Mas Batangan cenah teh. MI Sanghyang. Absen. Ini udah sampai ujung guys. Yuk balik lagi. Mana lato-lato nak lah. Main lato-lato tuh. Madrasah Ibtidaiyah Sanghyang. Ini adalah bahan dasar pembuatan lato-lato. Nah, buat anak-anak yang di kota, kalau pengen tahu bahan baku pembuatan lato-lato, ini dia nih. Ini dari batu-batu segede gini nih. 2003. Lato-lato guys, tuh banyak bahan bakunya tuh. Ayo ke depan lagi.
Heeh. Lagi beres-beres di halaman TPA Al Hikmah, Dusun Parikembor, Desa Natanegara, Kecamatan Panawangan, Kabupaten Ciamis.